lava ku amkela nando wa Xikwembu va ta ndla kahle. This is xiyenge lexi ya ka xo show purpose of the gathering or purpose of the day. Loko hi vulavula hi ku renew ti vows hi vulavula hi xiyenge lexi ya ka xo sweswi. So loko DJ va tlanga something soft ka background ni kombela hi mavoko hi amukela Pastor Hagiaz va ta hi fambisela xiyenge lexi ku nga xo xi nga hi hlanganisa. Hi nga swi bela mavoko hi va amukela. Inkomo aitsipeni papa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta haya ka xiyenge lexo kwetsima Xikwembu swilo leswi hinkwaswo swi endlaka a swi nghenise wena a mutini wa ka Chauke hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta amen. A hi tshameni hansi. Va ka hina a hi beleni baka Chauke mavoko, a hi va beleni mavoko, a hi va beleni mavoko. A hi twali nga ku hi le mucatwini, a hi va beleni mavoko na Mukulungwana. Haleluya. Na mlosa hinkwenu na mxeweta. Vaka Chauke hala ka kokwani Chauke na vaka Chauke hala ka boss lady na mlosa. Baka Xikokwani hinkwenu na mlosa. The artist n'wina mi nga la hinkwenu na mlosa. The influencer ta ka Gaza hinkwenu na mlosa. Na n'wina hinkwenu mi nga ta ku ta supporta ntirho lowu na mlosa. Kokwani na boss lady na mlosa. Ni tela tanihi mfundhisi loyi a nga komberiwa ku ta laha ku ta hundzisa xiyenge lexi ende a ni lo fosteriwa ku va ni tela eku kokwani Chauke makwenu xivongo ni Mabasa. Va ka hina a ni nge teki nkarhi hi ku nkarhi na wu vona ku se wu fambini. Va ka hina ni ta vhela ni nghena makeni before ni mi siya na swi ni nga mi prepare-ela swona ni pfumeleleni ni hundza hi kun'wanyana. The Bible in the book of Amos chapter 3 verse 3 it says, two people cannot walk together unless they agree. Marriage is not a perfect institution. Marriage requires two forgiving partners to progress. And marriage requires two imperfect people to learn how to forgive even in unforgivable situations. Amcatwini a ku na leswi swi fambaku kahle masiku hinkwawo. Amcatwini swi pfa swi gonya, swi pfa swi nandziha. Hi swona, that's why the Bible says two shall become one. That becoming one i ku dyondza swo tala hi partner ya wena na wena i karhi i dyondza partner ya wena. Hallelujah. Vaka Chauke la sentala ka n'wina ku renyiwa ti vows ni lava ku mi ni twa kahle loko sweswi mi suka mi ku mi huma tripini mi famba na boss lady. Boss lady mi ni twa kahle a ni mehe ni mfundhisi mi ni yingisela tanihi mfundhisi ka nkarhi wa sweswi. Loko mi huma na kokwani Chauke mi nga renew ntsena ti vows hi evently, renew ti vows na hi swiendlo. Loko mi tlhelela kaya has left. Even the renewal of the vows is not this event, it's what you do when we leave this particular place. Loko sweswi mi suka boss lady va ku se hi ya tripini mi nga ha longi ngopfu ticini, mi longa letiya swo koma ivi mi famba na kokwani Chauke mi ya swi lunghisa. Mo ni mi byela va ka hina vo tala va n'wina, especially n'wina vazalwana,
mi la kusuka mi ya lunghisa leswi mi nga swi onha kamareni entshaveni. Mi la ku sungula mi ya suka se mi lunghisa leswi mi nga swi onha kamareni akerekeni. Van'wanyana va n'wina vavanuna va n'wina va swi dline 5 years back ku mi vona mi mbalela njhareyi. Those things are necessary to renew the love at home. Mcato wu swekiwa kamareni na mcato a wu swekiwi hi mfundhisi. Loko i kha ya ka mfundhisi a ku advisa hi fane hi ku advisa, mara loko i ya ndlwini wisanyana swikipa swa ti-political party i mbalanyana leswiya swo koma. Loko boss lady mi nghena laha Chauke a nga ha languti kun'wana a ku aha i nyeleti wa mina loyi, i doli wa mina loyi. Hallelujah. The reason me ni khongele ku Xikwembu xi ni katekisa i timhaka to ku chumayela hi khwiri swa vava hi ku a wu vulavuli na ntiyiso hi mhaka ya ku i ta offenda lava va nyikelaka ngopfu. Va ka hina loko n'wanuna phela n'wanuna i xiharhi xo dila hi leswi xi nga xi swi vonaka. N'wansati i fola in love na leswi a swi twaku. Se loko boss lady va pfuka kokwani Chauke mi fane mi pfuka mi ku hey nkata mina mi vulavula ku fana na Abraham. Mi ku hey it's like you are in the days of your youth. N'wansati wa complimentiwa. N'wansati hambi o famba vanhu lava hinkwavo na rhoko leyi va ala esesinyeleti laha ivi un'wana na un'wana a ku hey va sasekile. N'wansati i lava ku twa compliment yo huma ka nuna wa yena. Hallelujah. Ende hi nga rivaleni loko se mi huma le mi fika swa renewiwa swilo leswi swa sasekisiwa. Phela n'wanuna i lava xi xin'we. N'wanuna hambi i mfundhisi, hambi i xidakwa, hambi i n'anga, hambi i vavanuna va la xi xin'we va mhaneyi. Mo famba mi lava swiwachu ku ve Xikwembu xi mi nyike swiwachu swa natural. I ku n'wina problem a mi la ku tirhisa swiwachu leswi Xikwembu xi nga mi nyika. Mi la ku ya mi ya kwihi Hagiyazo a ku nyika mati mo n'wanuna ku a ku rhandza. N'wanuna n'wi nyiki tinhundu i ta ku nga swiwachu. Phela hina vafundhisi hi tsaka ngopfu loko mi kha mi ta mi hi byela ti-problem ta n'wina hi tlanga ku ha lunghisa. Xikwembu xi ku nyike solution wo ka i nga swi tivi. Hambi i kwatini loko i fika kwele sesinyele ti fika hi ku khandziya Chaukeni la ku tlela. I nga kwatisi swilo swo ka swi nga kwati. Ma twala kwala mucatwini na. Hambi i kwatise ku yini i nga kwatisi xi xo ka xi nga kwati. Vavanuna phela na hambi i ri na flu. N'wanuna yi expecte tinhundu. Loko va wu khohloli ngopfu khohlola i pfale hala i pfula hala kun'wana. I ku vhele ani lexi hi xi rhandzaka i vafundhisi vo no leswi famba khongela hi swona. Loko yi ku 12 o'clock we le ku khongeleni. Loko yi ku 11 va nga yi n'wi nyikini ku a huma ka wena i vulavula na Xikwembu. I la ku khongerisa ku yini n'wana a tate mabhuruku laya. Xin'wanyana mi fanele ku mi xi addressa. It's there in the book of 1 Corinthians chapter number 7. Bibele yi ri na loko i fasta Chauke i fane a ku permita ku tse ha fasta. A wo pfuka wese i rhwala na mfundhisi ya nuna mi ya ntshaveni 30 days ivi mi ta hi khongerisa swa hava i ku ve nuna i lo n'wi siya le na Yesu xikhongelo xa 30 days i xi ndlekan'we. N'wina mi ndla lembe na lembe mi siya vavanuna lavaya ivi swi sala swi nghena mantsopani. Loko se mi vuya le ntshaveni mi fika mi ku mfundhisi hi lunghiseleni. Loko i nghena ka xikhongelo xa fasting you ask for a permission from your husband. Na me tan ni ri mfundhisi ni fane fika ni ku mhani Hagiyazo ni nga kota ku fasta na. Loko va ku va swi navele ngopfu no fane ni tshika leswiya ni focus ka nsati wa mina. Hikuva n'wanyana va n'wina mi la ku ta ku munhu i suka siya nuna kaya ye i fambe na mfundhisi va ya kwihi a ya ku khongeleni. Na n'we vafundhisi a mi fane ku va na papila leri n'wanuna va ku a ri sayinini ku dolense ni n'wi release kahle ku a ya xikhongelweni. We ndlankano i siya nuna leyi lava hava nhlinkano loko a nghena ve ri dedi. A sweswo no fane ni mi byela. Se loko se hi suka hi ku se hi renewa ti-vows mi fane mi swi tiva ku se hi ya swi renewa le. Loko hina hi famba la
loko mi ri na vanghana va kahle va fane va mi lanjarei loko hi famba hinkwenu la a ku yi ku tshamiweni na maxaka mi bula ku yi ze yi ku two na n'wina vanghana va kokwani Chauke dyondzani ku loko yi ku va leti mi famba that's why loko n'wanuna wo cata i fa hanya na lava nga cata hi ku loko i hanya na wo ka yi nga catanga munhu i ta tshama na we ku ze ku ba two n'wansati i n'wi siya ri yexe na loko nyoka a bibeleni yi ya kusuhani na Eve a ye kwele a ye kona Adam ivi nyoka yi sala yi nghena mi nga rivaleni na n'wina vavanuna kokwani Chauke ngopfungopfu ni vulavulaka na n'wina hi ta nghena makeni mi nga rivaleni wa vo ka swilo hinkwaswo i nga pfuki i endle nsati wa wena to cry for your attention hambi wo va busy njhani ndlana nkarhi wa timhaka letiya i ta kuma i ri na swilo hinkwaswo i ri hagyazo ivi garden boy loko mhani luya a huma xi ku hey i languteka nga ku wo va an angel because women fall for what they hear. Don't ever create a gap between you and your wife, no matter how busy you are. Don't ever make your wife cry for your attention. Shambiri, an mi hefele an landelel ngopfu swa mahungu ndavulavula hambi mi kuna leswi an landele swa mahungu meni n'wanuna wo cata na swi tiva ku ndyangu wun'wana na wun'wana wu na tikinga ta wona. Let me tell you this. N'wansati in nyikiwa attention it's a ibati mamba letiya. Most women don't function without that. So loko n'wansati wo ze i kuma ku a nga ha sweki i sungula ku i nga vheli i fika ku hey Dollars a wa ha sweki se wa foni ku Pastor Hagyazo a ku na swin'wanyani so ni fika ni tiyisa muti na ivi hina vavanuna ni kokwani Chauke tanani Joni hi ta hlangana kwihi ni fika ni mi nyika swo karhi ivi loko mi famba mi ya lunghisa loko se mi vuya la kaya laha mi ta va vona Sis Dolly loko mi fika mi nge he vutisi no breakfast nampundzu va ta va kha va n'wansati wo tsaka i ta n'wi vona hi sweswo n'wansati wo tsaka a nga vutisiwi ku swakudya swa mehe swi tarini xi kona lexi i nga xi ona tanihi n'wanuna. Give your wife attention. It's very important. Atwanana kerekeni. Se hi nghena xiphemweni i nga tela xona ni ta kombela loko ku ri na vafundhisi van'wanyana va tshunelanyana a kusuhani na n'wina mi nga cata na mehe ni catini a no chumayela ntsena ni ku ni catini ni tsake ngopfu mucatwini. Hallelujah. Ni kombela n'wina mi nga cata mi tshunela kusuhani. Of course if you are comfortable please mi tshunela kusuhani. Loko ku ri na vafundhisi van'wanyana please mi tshunela kusuhani hi ta kota ku fambisa ntirho lowu swin'we. Inkomo va ka Chauke there is verses leti ni nga ta T5 ni ta mi nyiketa verse yin'wana leyi ni lavaka ku mi tshama na yona mbilwini mi ri vambirhi. Yo sungula verse it's Ecclesiastes chapter 4 verse number 9. Ko va ku leyi yi vava ka lavaya vo ka va nga catangi hi ku leyi yi vulavula hi ku kufumetana. N'wina vo catangi na ti vutisa ku xirhami xi mi endla yini vuxika lebyi. So it reads as follows. Ecclesiastes chapter number 4 verse number 9. It says, 2 are better than 1 because they have a good reward for their labor. For if they fall, the one will lift up his fellow, but woe to him that is alone when he falleth, for he hath no other to help him up. Again, if two lie together, then they have heat. But how can one be warm alone? Maswitwa n'wina mi va ku mi nga catangi mucato wu important ngopfu kuna xirhami
Solomon Day it's a June ashibango ngopfu. So this verse it says if your partner falls you are supposed to be their helping hand. La mchadweni kuna nkarhi la ku pfaka ku va n'wanuna loyi a va a ri weak, you help your partner. Kuna nkarhi la nsati a pfaka a va a ri weak, you help your partner. The second verse that I'm going to give is Amos 3:3. I've already quoted that one. It says, two people can only walk together if they agree. La mifane mtwanana maibona na picture leo minga display kwala mwana waloye anga pfuki abeshikari bana la ivoba onela kumchato mwana anga tleli xikari ka vatswari I tlela tlhelo n'wina va hoxa vana xikarhi n'wina mi onhaku n'wana nga hoxiwi xikarhi a nga ta kula toloverini ku ni le xikarhi ka vatswari. These kids will grow and start their own families. You will be left together. Don't teach them that they are in between you. You as a husband, you love your wife more than your children. And the wife will love your children. Mwansati yena anika ka vana rirhandzu leri nuna a n'wi nyikaku rona. Atwanana n'wana waloye a na ha lavi ku n'wi vona xikarhi ka n'wina loko mi fika le mi fika laha mi ku mfundhisi vera wa ha laveki xikarhi ka vatswari. Proverbs 5 verse number 19. It reads as follows. Proverbs 5 verse number 19. That's why I meant the tolovelo. Okay, as a laughing deer and a graceful doe, let a breast. Masuto boslet. Masuto bibeleri. Me yingisela ka. Kokwancha uk. That's an interpreter Xitsonga. As a laughing deer, a graceful doe, let her breast satisfy you at all times and always be enraptured with her love. Se la Bibele yiri vele ra nsati wa n'wina a ri mi satisfy. Bosi leti ma xitwa xikwembu xi ri yini? Vele ra n'wina I ro satisfy kokwani Chauke. Yes. The other verse is Songs of Solomon 8 verse number 6. Na le tatseni hlana hi Xitsonga. Yiri ikokwani Chauke veri, set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm, for love is as strong as death, jealousy as cruel as the grave. Its flames are flames of fire, a most vehement flame. Xitsonga yi hleka hi ndlela leyi. Mi twa kahle boss lady, kokwani Chauke leyi yi fane yi tshama mbilwini ya n'wina, yi fane yi tshama yi ri leyi. Ndzi veke embilwini ya wena, ndzi va mfungo kona, u tlhela u ndzi endla mfungo wa voko ra wena, hikuva rirhandzu ri ni matimba ku fana ni rifu, ku navela ku ni tihanyi tanihi sirha. So it is saying love is compared to death. Death yiri rirhandzu a ri tiyi ku fana na kufa. So that part ya ku loko imekuma ku mtwisane ku vava mbalavula leswi ya swo vavo, it is a sign that you love each other at that depth. Inko seni chami to hetelela an kombela mi yima la ni kombela ku loko ni heta ku vula leswi ni swi vulaku me ku we do together ivi ta kota famba hi ndlela eyo. Loko mi swi kota ma ri na matimba mi tiyelini ni kombela yima inko. I'm saying everyone can stand. Yes, thank you. Ingayima loko hatili. Inko, thank you. This is directed to the two of you because this is the renewal of the vows.
Do you now take each other to continue to love and be loved for who you actually are, to celebrate your similarities and rejoice in your differences, to approach your last years with the same joy as you have approached first? Then you say we do. Yes or we do. I'm below Muguni, I'm saying, I'm please compare me to the next one. Okay. Do you now take each other to continue to love and be loved for who you actually are, to celebrate your similarities and rejoice in your differences, to approach your last years with the same joy as you have approached the first? Yeah, we do. We do. I have been in my work. Do you promise to create a new awareness of what to expect and what to forgive, to plan your future together after the children have grown, the bank account has dwindled, and grandchildren have descended upon you? Yeah, we do. We do. And the last one goes, do you pledge to acknowledge your expectations of each other based more upon what you now know as reality and less on what you discovered was fantasy? Yeah. Okay. Kuna ring let fanda kutumbari oro. Ikona ring. O kuna ring to dura. Yeah, ito dura. Ay tibelen maboko. Can we have the maid of honor and the what is it? Is it the bridegroom or what? Best man. Yes, thank you. Please, Sunelani. Yeah, boss. Oh, Ileo said, all right. Say, Muina me komalei. Best man, wapi? Best man. Ikomelen lesfana busi leswa kogwancha uke. All right. Inkomo ay belen bana lava maboko ay ba belen maboko. Ti camera tile kwe nga sivi swa vanhu swa vonaka inkomo mi nga focus leni a nkarhi wa mina nkarhi wa kokwana Chauke kokwana Chauke oh leyi ayi tihala aha inkomo kokwana Chauke se nkarhi wa n'wina. Yeah. Se mi afambisana na mina la mi ready mos? Ni ready pastor? I Rismati Lawrence Chauke. When I promised to be your husband 15 years ago, I vowed to stand beside you for better or for worse, for richer in health and in health, to love and cherish you every day until death do us apart. It is
my greatest privilege to stand here now and promise and promise and promise it all over again. I love you so much, boss. and I always will. I belen ko kwanja o kema boko bani ken ring. Ay belen maboko. Maboko lam. Amatwal gas. Matebenya na blowi. Ay tsakin bakay na suma mbelwini ngatali ngopfu blowi. Mengatali mbelo 100k yani. Mga chabu ya Google 100,000. Kwa kwanja uke. Banigen mic. Minge ringle na tsembisa na kambe leswaku mina na wena itambaniswa hi rifu inkomu pambariseni hi khariba mavoko motsaka se ni ta mi pfuna tanihi makwenu a yi humule ya khale a ku ngheni leyintshwa. Mi nga jaheni kokwani Chauke a hi jahangi. Mi nga jaheni nkarhi wa n'wina kahle mi nga yi faki mujaheni kokwani Chauke mi ndlisa sweswi na le mucatwini a wu jahi i yi ba kahle a hi beneni Mukulungwani na va ka hina swa kahle swi beriwa mandla a nge swa vonaka kahle hi liya ring yo durha hi liya ya a hi swi beleni mavoko a va se kokwani Chauke va humesa watch na bracelet. Mi nga jaheni kokwani Chauke, mi nga jaheni. Suneta ni mpfuna me swilo swo durha na swi tiva kokwani Chauke. Na swivoko yeah. Impela pastor va swi tiva iya swilo swo durha na swi tiva. Loko ni ganamisa hi ta hi hundzuluxa kaya. Ay beneni mavoko. Ay beneni mavoko. Ay beneni mavoko. N'wanuna a nga pfuniwi nsatini wa yena kokwani Chauke swi ndleleni muzimi swi kota. A hi swi beleni mavoko.
kombela mneketa dancer. Baneketen na mic. Me ready? I Dolens Chauke. I Dolens Chauke. When I promised to be your wife, 15 years ago, 15 years ago, I vowed to stand beside you, for better or for worse, for richer, in health, and in health, to love and cherish you every day, until death do us apart. It is my greatest privilege to stand here now and promise it all over again. I love you so much, and I will always will. I always will. Enkomo ay babelen mavoko. Banikeni shingwavila. Mekare mu mesale ya kale. Ay umesenle ya kale. Mengajayen bossli. Ngwana na swile isubakali. Ngwana na anga jayiyo. Se minga se ja bossle dimelani mfundisi, imelani mina se stolese. Minge yiringile ibanike ni mic. Swinganja ka hiva valavulela. Minge yiringile. This is my sign. For the love I have in my heart. With this ring, let it be a symbol. Everywhere you are. That you are always with my heart. I wa belen mavoko. Semifaka. Aha. Ambi mtwanga po aruketela. Amchatu na kuruketeliyo. Enko mai wa belen mavoko. Mwina mga chata mga tunela se kabakate kisaswimwe na mwina mga bafundisi tunelani. Shaka watch mfundisi. Oh, sorry. Karovu ya ka. Watch ay susen le itafaka le yodura. Le watch boss. Mina maritu for watch le. Mina le sumlava kusubula loko mkamfaka watch le. Shubuleni. Ante kunta go watch le. Chauke maybe aka ekara nistu kunta blind for this because we are always together. Even though we fight, but we fight together and we go home together. Even the time we check it together. So I don't think I have anything to say about watch. Belen maboko. Wabanja uke bat kome kahle ay belen maboko var babuya engari boss lady. Ay belen maboko rie. Hello. Mengabapune na belen maboko hey mdai chuisa. Ena istolo velam. Mwina mga chata please tunela nuksuhan please nom kombela. Tunela nuksuhan mtai mana mina la mengati champion nokom chatile. Tunela mtai mana mina lokom mchatile.
Hey, abakona banchata no kombela tune ayisibeleni maboko ayisibeleni maboko loko kwe mchat lo votala va n'wina na n'we fambani mi ya pfuxelela mcati ya n'wina tuneleni hina hi nga cata kulo cata lava teni va ku yi vafundhisi loko va ri kona loko va ri kona tshunelani vafundhisi okay inkomo hinkwenu let's stretch forth our hands towards them. Let's stretch forth our hands towards them. Thank you. Loko ma ha ri kona tshunelani loko ma ha ri kona mi nga chaveni inkomo. Let's stretch forth our hands towards them. Whatever good you are saying to them, may it happen. And whatever bad you are saying in your heart, may it happen to your family. Let us pray together. Father, in the name of Jesus, I stand as your servant. Father, you have sent me to this work. I stand here as a representative of heaven. I declare and I decree. You have said in your word that whatever we bind on earth shall be bound in heaven. I declare and I decree. We bind this family together by your love. Let no man separate what you have joined together. We declare and decree that as they renew their vows, Father, you are a covenant-keeping God. May you look at them as they renew the covenant of marriage. You are a faithful God. You are a faithful Father. I declare and I decree by the power of God that is vested upon my life. I declare and I decree. No man shall ever separate this marriage. This marriage is ordained by you, oh my Father. Protect this marriage for their sake. Protect this marriage for the sake of their children. In the name of Jesus, we declare and decree peace over their life. We declare peace over their family. We declare success in the name of Jesus. We declare health in the name of Jesus. We pronounce them as a husband and wife yet again. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. I spell in my cup. Baka chawuke. Kisile mga iba 15 years ago. Iko bela mi pindela yona. Ikarish bela mawongo. Iku rie. Ipindele ni yona. Rie. Rie. Loko vatswara va ri kona va fane va teka vana langa ku hi suse mbilu a hi xibeleni mavoko hi tshama hansi a hi xibeleni mavoko vaka hina inkomu eka n'wina hinkwenu mi nga va kona ka ntirho lowu saseka swinene na khensa ta vuyela hansi hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Mikulungwani nakambe anithi makhwela bakudala makhwela rie isakacha ukentena sofana leswi ntanga ku DJ risimu rin'wani ra ku tsakisa swinene ka ri nyanyula ka hi cina hinkwenu maphati va ta va kha hi byela ku hi ya kwini ka nkarhi wa sweswi. Ngovozi, over to you DJ. Kombela papa.